Eh, Badi Pak, kali mau gang na Badi. Ka mangat, eh? Ka mangat ngon. Ka mangat, yo. Kiban mangat, mau raya mau gang singoh raya, caki kai klik. Singoh tamong Badi lagèe kleueng, lagèe tulo troh kleueng. Oh, nyan inan nyang kureueng bacut, Pak Presiden. Pane na, kong, pane na lôn cit nyoe gaya lôn nyan. Kutantang memang hana beutôi barangkasoe jeuet. Mulai na leubeh rayeuk pada ulèe jih. Tantang, tantang. Bunoe neuklik, bunoe caki, hana lé teugah neuklik dawa bunta, bunoe hana lé siap diskusi droeneuh. Peue dawa ku, peue nyang jih, peue peugah pakai toh kah nyang ka buktikan. Kau kupeugah jih ka ulèe ka teupèh, ya. Pane na kuklik. Oh, bèk ka peugah karakter lôn barangkasoe jeuet. Nyan keu awak-awak droe. Kiban cerita lé, kiban lé cerita kok sampai ka lheueh keu Bang Wandi. Ah, bunoe Bang Wandi lam room geuh, geudeungoe lé di Syeki uroe malam lawét nyoe, peubrok mo lé. Lam room nyoe? Hana peubrok. Lam room nyoe? Bang Wandi geuluruskan, geuluruskan. Lam room nyoe, Bang Imran? Heeh, ka geutreun awak seumayang. Jadi, peue masalah man? Hai peugah na bantu Bang Wandi, Syeki hana gakui bantuan Syeki. Gara-gara MCG hana gakui lah. Bang Wandi MCG geuluruskan, bèk peubrok sabe rot. Syeki hana teurimong, karena Bang Wandi hana geudong raji meunan. Tapi fakta jih Pak Presiden keuneuk geubantu, minimal na geujak demo kan. Walaupun nyan palsu dianggap ataupun hana jih, fakta jih keuneuk. Hana jih, oh. Bela, bela, kan. Oh, berarti Adun Syeki merasa pernah bantu Bang Wandi, Bang Wandi hana gakui meunan. Nyang teupèh that, Bang Syeki meunoe watèe geukheun lé Bang Wandi. Pernyataan Panglima TNI na teuingat keuh? Nyan gara-gara kah peugah haba nyan. Ah, ka peugah haba ngon kadang na kajok laporan lah meunan bahasa jih. Nyan inan brat that Syeki. Hana lôn, sumpah demi Allah, cok Quran, sumpah. Sumpah aju. Aduh. Memang serba salah. Bunoe na sempat lôn deungoe BBO lapor bak huköm, lapor bak huköm nyan bukan solusi dalam bermedsos. Jadi nyang kira-kira hana meresiko keu masa depan bak nyan. BBO tapeugah haba ka penjara. Meunan cit bukti, bukti-bukti kiban nyan. Meuseu seandai jih talakèe bukti bak Adun Syeki. Cuma di Adun Syeki kan jih lakèe bukti. Cit bak Bang Wandi nyang ka geupeugah nyan. Arti jih, bukti kiban nyan. Meunyoe bukti beulagèe bak meja pengadilan, mè kasus lé. Mè kasus u ranah pidana, nanti bak pengadilan baru. Meunyoe bukti inoe kan gampang that, beudôh lôn cakap dua droe ureueng lôn peuék ka punya haba lôn. Atau bila peureulèe lôn peugah komal, lapan droe ureueng lôn meumandum dalam. Lagèe sidum Belanda beuklam, sampai di sumpah bahwa ilôn na kujak teujanji ulang. Ah, na lôn eu lôn beuklam, tapi bak piti lôn kalah. Atra lah hana, itu sumpah ke penjara lah itu biar dari Islam ipeugah. Nyan contoh, nyan contoh. Nak meyakinkan. Nyan, lôn pribadi terus terang aju, ku Imran teungoh lam posisi nyan jeuet treb, nyan saboh. Dan lôn hana yakin cit peue peugah nyan. Hana yakin kebenaran jih peugah nyan, hana yakin ku pribadi. Tapi terlepas dari nyan, janji. Nai peugah teutap lôn kuplueng lam Kapolres nai lôn. Allah Rabbi, cek ka ureueng plueng. Kan masalah ureueng plueng atau kan, tapi lôn hana yakin. Oh, Teungku Saiful, na, bèk hana tueng tanggapi. Cit deungoe lé keulayi. Jadi nyang phon geupeugah gobnyan, lôn hana meurasa kubela gobnyan. Karena nyan gobnyan lôn na keupeuntengan laén. Oke. Sedangkan lôn kupeugah, lôn kon ureueng nyang peugöt aksi nyan. Malah adoe gobnyan nyang peugöt aksi nyan untuk geupeugöt rapat untuk peugöt aksi. Lôn kuikot, kuikot, kuikot sinan. Berarti aksi meunyoe memang nyan, Adun, ha? Adun, aksi nyang teuh, aksi watèe gobnyan di drop. Di drop, watèe gobnyan di drop dan pembelaan lah. Ada pembelaan. Oke, oke. Kiban reu ureueng. Masa keu lôn sidroe nyang geuanggap hana meurasa kubela gobnyan. Keu ureueng laén nyang adoe gobnyan, nyang gobnyan peurintah lom untuk peugöt aksi, ya kan, lewat adoe gobnyan. Lewat si dia, le that lewat-lewat lah, lewat sidin Kopassus, lôn kuikot mantong. Kupeuseumangat, kudukong gobnyan. Tapi gobnyan meurasa lôn hana kubela. Bagi lôn kubela hana masalah. Meunyoe untuk gobnyan meurasa hana kubela, hana meudaleh. Nyang meuseu lôn kujak sampai troh kuentat gobnyan, ureueng phon entat gobnyan lam peunjara inan di Sukamiskin. Lôn ikot ngon adoe gobnyan cit. Kon lôn nyang entat, lôn ikot ngon adoe gobnyan cit. Lôn phon. Lheueh nyan lôn nyang phon jok bu gobnyan. Lôn jok bu gobnyan geupajoh sie. Ha, hana meurasa cit. Bagi lôn nyan hana meudaleh. Hana meurasa nyan hana meudaleh. Tapi keutika gobnyan lôn hana meurasa kubela gobnyan, keumudian gobnyan geuseurang lôn. Kata gob yue, kata gob bayeue. Ha, nyan nyang jeuet keu masalah lôn peugah nyoe persis lagèe Si Meuram Pasé, ka droe, ka si Meuram Pasé bangai meuteugom. Ha, lagèe nyan lôn peugah. Lagèe nyan lôn peugah. Ka droeneuh, ka si Meuram Pasé bangai meuteugom, droe rupanya leubeh parah rupanya. Leubeh parah neupeugöt saboh pernyataan, hai neubri bukti. Ulèe, ulèe. Ceki, Cupani Usman, contoh bèk lôn, kaboh laén-laén dan contoh. Keupeue lôn sabe contoh? Hai, kau bunoe ngon droe kupeugah, padum na kupeugah ngon ureueng laén. Ngon droe kupeugah bunoe. Buka, buka. Buka. Nyoe nyang lôn kulakèe, nyang lôn kulakèe Al-Quran. Meunyoe droeneuh na ék neubuktikan peue nyang droeneuh peugah lôn dibayeue lé gob, jok bukti. Atau hei lôn meusti jih hana, meusti hana data meusti. Hana data meusti hana transfer rekening, anggaplah hai tateumé ata nyan. Oke? Beutôi jih hana bak lôn. Bèk deungoe lôn ilèe. Deungoe lôn ilèe. Neudeungoe lôn ilèe. Neudeungoe lôn ilèe. Hei lôn, hei lôn, hadapkan ngon soe, ngon ureueng nyang pernah geuteupeue informasi nyan. Nyan nyang lôn maksud. Oh, hana ék geuhôi nyan, ék geuyakinkan meusumpah. Ilôn kumat Al-Quran. Kumat Al-Quran sajan lôn. Bahwa ilôn kupeubuet nyoe lillahi ta'ala. Dan kubela gobnyan lillahi ta'ala. Tapi gobnyan meurasa hana. Oke, lanjut. Nyan keuh masalah jih. Kan, jadi meunoe menurut lôn kan. Bubar, bubar, rezeki bubar, rezeki. Bèk lé, bèk lé, kalau bubar, hana bubar, hana bubar. Hana bubar. Nyang jok laporan keu Panglima TNI kali geupeugah bunoe. Jok laporan keu Panglima TNI. Sehingga akan dianggap lé Panglima TNI partai lokal nyoe sarang teroris. Bubar, bubar, hana bubar nyoe. Baru peugah haba dua krek. Kon bèk ya yue bubar nyoe. Nyang jok laporan Panglima TNI. Lôn peugah meunoe Adun Syeki. Lôn mungkin na padub-padub boh poin pernyataan Adun hana lôn bantah dan nyan lôn akui di hadapan umum. Adak hana droen pih lôn peugah, na nilai-nilai keubeunaran cit bak Adun Syeki. Tapi na bahasa-bahasa narasi nyang meunurot lôn hana pas. Nyan kan versi lôn, lam pandangan lôn. Tapi meunyangkot deungon Bang Wandi, ilôn kalon meunoe malah nyoe meu'ah meunyoe nyoe lagèe nyan. Tanggap nyoe juga na ureueng nyoe hana geubantah. Meunyoe nyoe lagèe nyan, berarti droen tokoh di mata Bang Wandi. Pat dasar lôn peugah droen tokoh di mata Bang Wandi? Bang Wandi ék geuteupeue droen hana bantu gobnyan. Ék geuteupeue. Gobnyan geuturi droen, dan gobnyan ék geuyakini hana bantu gobnyan, berarti droen tokoh that-that di mata gobnyan. Karena pakon? Meunyoe droen hana geuturi geupeugah hana bantu, oke, nyoe geuturi tapi geupeugah hana bantu, makna droen punya perhatian khusus. Nyan, meumakna punya perhatian khusus. Karena meunyoe biasa jih sidroe-sidroe ureueng nyang tausung, ureueng nyang tadukung, ureueng nyang tapiléh, ureueng nyang tabantu, atau katakanlah sidroe pemimpin, hana akan geusampaikan narasi nyan kepada masyarakat biasa. Na masyarakat, ureueng droe kami pendukung Saiful Antara. Nyan ilôn hana kuat peugah nyan macam-macam. Nyoe meunan cit. Jadi lôn pike hana payah baper cit, Adun. Berarti droen ka taakui lé droen ureueng nyang salah sidroe tokoh nyang geukeunal that lé Bang Wandi. Nyan nyang catatan pertama. Peukara droeneuh nilai keubeunaran iduek bak droen atau bak Bang Wandi, nyan hana payah ba u ranah huköm. Pembuktian ya cara maséng-maséng aju. Ya, cuma meunyo tapeugöt sidang lam room Candy ka hana mungken cit kan? Hana mungken. Meusti meunoe droen na neudong foto pada saat nyan, keundang neucatat cit foto nyan. Bang Wandi pih meunan cit meunyo geupeugah na informasi. Kan payah gak seutôt awak bi informasi, kadang hôi ka u luwa nanggroe teuh. Arti jih lôn pike nyan hana payah tapike panyang-panyang. Nah, paling tidak uroe nyoe terbukti droeneuh tokoh nyang geuturi that lé Bang Wandi. Ya, ya. Foto Presiden Syeki meurumpok Sutioso na bak droen? Bak lôn na. Na, bak lôn na. Mantan kepala BIN, mantan kepala BIN Sutioso. Tapi kan nyan nyang peureulèe peugah. Meunyoe na kubloe, meunyoe na kubloe. Inoe yue kubloe. Kan Sutioso mungkin, kan Sutioso nyang maksud nyan. KSP nyan. Muldoko, Muldoko. Muldoko, Muldoko. Oh, Muldoko. Muldoko. Muldoko na. Ya, oke. Na Muldoko. Hanya hana masalah, hana masalah. Adak lôn pih na foto cit. Ilôn na foto cit ngon beliau nyan, cuma hana terekspos kan. Mawali mantong na foto ngon Yusuf Kalla atau ngon. Nyan, ni ka peugah lé Badi kan. Kan ilôn na cit bang, ilôn jujur lôn peugah. Cukup jai foto lôn ngon Ahmad Marzuki. Tapi karena lôn hana galak lôn keu Gubernur Ahmad Marzuki, meusiôn foto han kupeuék. Padahai kok jai foto ngon gobnyan. Lam kegiatan le ngon gobnyan, tapi gudang-gudang foto kupeuék nyang han. Karena pakon deh keuneuk peuék, ingat hana gak kebijakan. Kupreh-preh gak kebijakan keuneuk peuék foto ngon gobnyan. Hana gak kebijakan, hana peuék. Tapi nyan biasalah, lôn pike tanyoe berfoto, Nyang biasa, Presiden Putin kan jimuprang ngon Presiden Ukraina jinoe. Tapi, bak saboh watée foto nyan keunan lahé watée awai-awai. Tapi nyan kon saboh persoalan. Yang pasti, Adun Syeki, ilong padub-padub boh poin nyoe pendapat pribadi teuma nyang bunoe analisa umum. Padub-padub boh poin nyang droeneuh peugah nilai kebenaran jih luar biasa. Hana mandum ureuëng jiteubiet peugah lagée droeneuh peugah. Nyan luar biasa, Adun. Cuman memang na narasi-narasi nyang harus taperbaiki mungkin. Hai meunyoe jeuet. Meunyoe han jeuet, nyan hak droeneuh. Mungkin lagée nyan bak lôn. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lôn bacut sagai. Nyan Bang Syeki, bèk kheun-kheun lé kamoe peungkhianat inoe di bansa di Aceh. Bèk kheun-kheun lé kamoe nyoe keucuak inoe di Aceh. Lôn sidroe teuntra cit Bang Syeki. Na ikot peujuangan cit. Tapi lôn udép mantong nyang susah, na kukheun-kheun goe. Peue droeneuh teunak-teunak goe sabe. Droeneuh Bang Syeki pajan woe keunoe Aceh meurumpok ngon kamoe lé. Duek jikupi. Bèk inoe muprak sabe. Lagèe nyan mantong, terima kasih. Assalamualaikum. Ya, betul. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bak lôn ilong ka uroe raya. Ilmu raya lé keunan, meu'ah lahé batén, donya akhirat. Nah, jadi keupeue nyang nyan bak lôn inoe ka uroe raya, uroe nyoe bak ureueng droe sinan pajan uroe raya. Jadi, bak lôn bacut. Meunyoe Bang Dona, nyang narasi-narasi nyan pengkhianat dan sebenar jih hanjeuet. Tetapi kan, saban cit lagèe jameun, meulakab gob sebagai cuak. Ketika memang ureueng nyan toe dengan tentera, toe dengan bendera merah putih, kan mudah cit bagi ureueng-ureueng droeneuh atau ureueng-ureueng laén meulakab cuak keu gob. Nyoe ketika memang ka teujadi, meuseu ureueng-ureueng droeneuh jinoe ka horeumat merah putih, ya ikheun ya wajar mantong. Sehat-sehat mantong. Cuma narasinya hanjeuet that tabangun. Karena le teupeh nah. Ya, tapi ya dalam makna yang sesungguh jih ya lagèe nyan. Ketika memang ka teuduek bendera, ka teuduek burung garuda watèe ulèe, meunyoe uroe jih keu ureueng nyang duek burung garuda watèe ulèe dicari-cari kah? Dan dituduh sebagai cuak. Meunan cit pada gubernur-gubernur laén, kepada pejabat-pejabat laén sebelum pasca perdamaian, sarung jaroe lah, dan narasi-narasinya kan dibangun. Ketika memang jinoe ka terbangun narasi-narasi kebalikan, ketika iduek ureueng droeneuh memang nyang peuduek burung garuda tu ulèe, ya terima mantong, Bang. Meunan, meunyoe bak lôn. Jadi, fair dan biasa-biasa mantong. Cuma kalau bisa, meunyoe jeuet, narasi-narasinya hana that payah tajih agar tidak terjadi perpecahan. Hai, ilôn, Mak Difa. Ilôn yakin, Presiden Syeki habéh lheueh nyoe iteubiet fiti ndeuk saboh. Pasti geupeugah fiti barô nyan. Göt lé lakèe di mandum beuh. Assalamualaikum. Meunoe Bang Hanifa, maksud jih bèk sabe syedara-syedara tanyoe luwa nanggroe, bèk sabe peusalah kamoe lah inoe lam nanggroe. Bèk geupeugah sabe-sabe kamoe nyoe pengkhianat. Ha, neuhargailah peujuangan kamoe, Bang. Bèk geupeugah sabe kamoe pengkhianat inoe lam nanggroe nah. Hai jih meunyoe ada awak lagèe awak Syeki, peue ka peubuet keu nanggroe jih Syeki nyan? Peue ka peubuet jih keu nanggroe? Kamoe nyang peudeh-peudeh na jameun, Bang. Ilôn ureueng muprang jih. Abéh peukheun kamoe, hai lôn suka teuntra nanggroe Aceh cit. Udép lôn mantong yue kupi sinoe, inoe lôn takeng inoe Banda Meriah, dona inoe Banda Meriah takeng hana laén, lôn dona cit inoe. Bèk kheun sabe salah kamoe inoe lam nanggroe. Peugah kamoe pengkhianat sabe inoe. Ada nyang peugah Syeki nyan toh, peue ka peubuet keu nanggroe. Prak inoe lam TikTok. Peujuang lam nanggroe, peujuang nanggroe lam TikTok inoe. Prak jeuet Syeki nyan pih. Pajan woe keunoe Aceh Syeki taduek lam yue kupi kamoe lé, awak kamoe lé. Ha, meunyoe teuntra, mantong geupeusalah lé Pak Presiden, karena teuntra kan menerima keputusan politik. Ketika icok lé pemimpin ya, tiek budé ya, tiek budé. Kamoe ureueng teurimong perintah. Kamoe peujuang cit, kami nyang meunyoe peugah kamoe, ya teurimong perintah nyoe damé nyoe, ka peugah kamoe cit, ka roh kamoe cit. Hai kamoe anggota. Meuduek kadang lagèe Syeki nyan hana cocok keu hana pendapat keu Mualem. Ya duek. Bèk inoe prak, duek ngon Mualem. Duek. Na, Bang Dona, na peurintah. Na peurintah yue seuôt Syeki dah ni. Na peurintah yue seuôt Syeki, na, na. Peugah bak Syeki, Bang, keu keudroe, Bang. Meusabe keu kamoe. Kamoe lam nanggroe inoe, Bang. Meunoe, Bang. Meunoe, Bang. Meunoe, Bang. Tanyoe na pada poin sepakat nyoe untuk tabantah pernyataan Syeki. Sependapat nyoe. Tapi na lam padub-padub boh narasi, nyoe ka payah tabantah uroe nyoe, Bang. Nyan maksud Bang. Kon lagèe nyan, Bang. Arti jih ketika kheun pengkhianat lôn, lôn keunong cit, lôn ureueng partai cit. Nyan, dan lôn ureueng sajan ureueng nyan cit, tapi kon meunan jih. Uroe nyoe, talawan argumentasi nyang geubri lé Syeki, narasi nyang geumeunang bak Syeki, deungon narasi nyang leubeh gawat lom uroe nyoe. Lôn hana sependapat cit, lôn peugah bunoe deungon narasi-narasi Syeki. Ya, tapi tanyoe bèk sampai karena gara-gara narasi nyan lantas gadôh substansial jih, substansial putra. Poin jih, miseu contoh, ketika Adun Syeki peugah tentang Tentara Aceh Merdeka nyang uroe nyoe na sidroe sapat mungkin, atau sebahagian nyang bubong tireh rumoh. Dan realita nyan na takalon. Jadi hana persoalan dengan poin-poin nyan. Rakyat tentang program kebijakan segala macam nyang seharusnya geusasarankan gubernur, tapi punya kapasitas karena geutanyoe termasuk ureueng dominan. Nyan na nilai benar jih. Tapi, bèk cit geutanyoe nyoe terkesan meunoe maksud jih. Asai kon nyang sependapat, tabeue mandum. Dan lôn nyan nyang hana galak lôn bak Adun Syeki. Asai hana sependapat ngon Syeki, geutanyoe geupersalahkan, nyoe lôn hana sependapat. Tapi bèk seubalik jih, tanyoe pih lagèe nyan cit. Kan meunan, ketika hana sependapat ngon Adun Syeki lagèe, itu bèk talakukan hal yang sama. Meunan sang Adun lôn. Cop, cop, hai dah deungoe, hai dah deungoe, iplueng jôh that. Hai dah deungoe, iplueng jôh that. Cop, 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 cop. Deungoe lôn. Nyoe deungoe keulai. Wahai bansa lôn, lôn kupeugah haba berdasarkan ideologi Aceh Merdeka. Wali geupeugöt Aceh Merdeka nyan adalah untuk merdeka dan merdaulat nyang saboh. Tapi uroe nyoe peue nyang teujadi lam MoU Syeki, bahwa Aceh ka jipeutamong lam NKRI. Soe nyang harôh tapeusalah? Keu peutinggi GAM. Kon keu droe Teungku Saipul, keu peutinggi GAM. Kon keu Bang Wandi, Bang Wandi kon peutinggi GAM. Soe peutinggi GAM? Nyan deungoe, nyang lôn peusalah, bèk iplueng jôh-jôh that. Nyang lôn peugah sabe nyan si Malik Mahmud nyan mafia Singapura. Awak nyang kudeta Wali. Nyan Bakhtiar Abdullah. Nyan kemudian Doktor Jenny nyan, si putéh u nyan, si boh labu nyan, si boh labu thu nyan. Lheueh nyan almarhum Teungku Nurdin. Nyan na keunong ureueng droe sidroe. Aci na, ci tunyok jaroe nyang na keunong ureueng droe. Nyan, nyan hana, sang. Tapi ketika oportunis dan asai peulacak, nyan kan ureueng-ureueng nyang sajan Mualem keuneuk mandum wajar teusinggung. Deungoe lé. Teungku Syeki, nyang lôn maksud, droeneuh bèk inoe sabe, Bang, neukheun-kheun keu kamoe. Bèk sabe inoe sabe keu Mualem. Mungken droeneuh hana cocok keu sejarah-sejarah keu Mualem. Ai, deungoe Teungku Dona. Nyan, Bang, bèk inoe neupeukeudeh prang. Apa cit keuneuk peugah, ilôn di sinoe nyang jeuet kupeugah, laén hana kupeugah, kuajak awak tiep uroe sabe na kuwoe keudeh. Droe keuh, Bang, meurumpok keu droe ngon wali ngon geuh nyan ju. Ka lheueh kumeurumpok, iroe keupadang ka tupeue, ka deungoe lôn ilèe. Nyang kubela lôn teuntra-teuntra di lapangan inoe nyang tinggai bak rumoh tireh, bak rumoh panggong, bak rumoh. Teuntra cit lam rumoh tireh, meunyoe peuduek kon kem, kon kem jinoe ngon droeneuh, lôn kon hana kuyoe ko. Lôn teuntra cit, Bang. Hai, i kah peue urusan ngon lôn lé, keuneuk kupeugah keu kah? Peue urusan lé ngon lôn? Hai, hana kupeugah keu droe keuh, hai. Pakon lé ka peuplueng jôh that. Peue lé geugatai jaroe droe keu kah that. Deungoe lôn lé. Lheueh nyan nyang harôh takheun lom talakèe tanggung jaweueb, nyan bak Muzakir Manaf nyan. Panglima gèsè, panglima meunyeurah, panglima plueng nyan, panglima hana teupat barokon, ka jeuet panglima. Nyan keuh Muzakir Manaf. Na kupeugah keudroe? Na rheueh keudroe keuh? Teupeugah. Jadi nyan keuh ureueng nyang lakèe tanggung jaweueb uroe nyoe. Keuadaan di Aceh uroe nyoe pak luyak. Teuntra hana tanggung jaweueb. Teuntra 25 ribèe. Ya peugah 3 ribèe. 3 ribèe pun hana tanggung jaweueb. Na kupeugah keu droeneuh. Pakon ureueng droeneuh beungèh keu lôn, watèe keuneuk bantu kubela ureueng droeneuh. Hana neupeugah keu lôn, Bang, neupeugah droen teuntra, ilôn na lôn teuntra cit. Jih, lôn kon teuntra, lôn kon teuntra, lôn rakyat Aceh, lôn bansa Aceh. Lôn nyang ka tuha 58 thon kupeutamong lam peujuangan dari 1978. Ureueng nyang jok biaya peujuangan phon nyoe keuluwarga kamoe, Teungku Muhammad Usman Lampoe Awe, nyak Po Cut Sari, nyan nyak cék lôn, adék mak lôn. Nyan keu kamoe, tapi kon panglima lôn. Lôn kon peutinggi. Bak, meunyoe droeneuh ureueng peujuangan 7 80 kan neujok keu kamoe nyoe. Nyang göt-göt, bèk lagèe nyoe neupeugöt. Bèk teumeunak keudeh, teumeunak keudeh, meusalah nyoe, meusalah jih. Duek. Alah, maka jih droe keuh nyak ka seungab droe keu mantong nyak, ka deungoe nyang hana gob peugah, bèk ka peugah. Ka deungoe nyak, sidroe keuh memang ka nyaman lagèe nyan, ka keujeuet lagèe nyan laju. Peue na kupeugah keu droe keuh. Lôn kupeugah nyang keu si Muzakir Manaf ureueng peukaya droe. Imeuseunang-seunang, meueuforia, keu teuntra hana tanggung jaweueb. Kon kubela awak droe keuh. Nyang kubela awak droe keuh uroe nyoe, meunyoe meurasa awak droe keuh mantong tinggai bak rumoh tiri. Na ka eu Muzakir Manaf kiban keuhidupan jih. Ha, saban jih treun-treun lam bée jih, jih meutateupat dan meurokon, jih muprang hana teupat. Tapi ureueng ka kaya lagoena. Rumoh hana teutupat pat rumoh, ipeugöt ubé raya sapo. Moto hana lagèe ka lam parkir ipeugöt. Na kukheun keu awak droe, kon kubela awak droe nyoe. Kubela awak droe seumoga beuna keuadilan. Nyoe nyang lôn maksud sabe-sabe. Maka ukeue, meunyoe ureueng-ureueng nyang ka zalim lagèe nyan, bèk lé tabi keupeurcayaan tu duek keunoe duek keudeh. Kareuna nyang ka zalim that ureueng. Item poh karakter bansa Aceh. Na teupeue poh, ibubarkan teuntra. Na teupeue ijajah bansa Aceh, dibubarkan teuntra, dikoh-koh beudé. Nyan tugaih awaknyan ka lheueh lôn jelaskan. Pane na lom karakter teuma beudé ka ikoh-koh, ka ibubarkan teuntra, ka jeuet keu masyarakat biasa. Sementara awaknyan diba-ba ateueh nama teuntra, diba-ba ateueh nama TNA, diba-ba ateueh nama peujuangan, tapi untuk ipeukaya droe, ipeuseunang droe, nyoe lôn siap bertanggung jawab. Kon hana lôn kheun keu ureueng droe. Lôn kubela ureueng droe malah. Jadi nyoe jeuet keu masalah uroe nyoe. Watèe tapeugah lagèe nyang tapeugah, keu tanyoe iseurang. Tapi bagi lôn kon hana masalah. Barangkapeue jeuet keuseurang keu lôn, lôn hak kupeugah. Ah, meunan Teungku Meutuah, Teungku Dona beuh. Neupeugah laju Zaki, neupeugah laju. Peue awaknyan, peue ka itoe nyan. Icah ateueh tadeungoe awaknyan peugah haba. Ah, ipeugah beutôi, ipeusalah lé awak jih. Jinoe cit kalon ureueng mandum nyoe, ureueng Aceh nyang na jinoe. Habéh keunoe Malaya ijak kareuna peumimpin hana beutôi di Aceh nyan. Peue nyang na rasa lé ureueng Aceh? Boh awak kah peugah haba nyan. Bangai kah, kah ureueng bangai, kah ya ureueng Malaya tu. Ureueng bangai kah nyang tuha hana muphom. Boh, boh na. Boh kam lah, boh. Boh nyoe, boh jih. Uroe nyan awak kah agam, jinoe hana lé agam awak kah. Kena ulôn nanggroe. Alah, utak, utak hana. Ugoe tuha, utak hana. Lagèe bu ya agak gerbu. Hai, meunyo karu lom jeuet, lôn woe teungoh, karu, karu. Beuna, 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 beungèh. Beuhi ureueng Aceh. Oh, ma, ya. Beuhi ureueng Aceh, beuna, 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 beuhi ureueng Aceh. Boh kah, kawoe keunoe Aceh nyoe. Bèk na prak di Malaya kah. Bangai keu koli. Prak bak kah nyan. Ka kalon peue na keuadilan di Aceh nyan. Teunak mangaji. Boncel, teunak mangaji. Dona, pandang laju. Beuhi ureueng Aceh. Bukan peugah nyang ureueng tuha, ureueng tuha hana meuutak. Kawoe keunoe Aceh, hai gab. Peue karu-karu. Hana karu kawoe keunoe ju. Mumpung kamoe. Ka jeuet. Ka tiga dua ke saling teumeunak ka jeuet bèk disambung. Assalamualaikum, Bang Kendi, Abi, Bang Rifa, Bang Ayah Saiful. Gara-gara kah awai ubé na bansa Aceh maté dum. Jinoe kapeugah teuk GAM nyoe, GAM jih. GAM sambung lom, sambung lom, sambung lom. Ma, hai, apa? Pat dua, pat dua, pat dua. Ureueng tuha duek lé, ureueng tuha Bang Saiful duek lé. Sulu lé, sulu, sulu. Sulu lé ureueng droen duek lé. Nyoe urusan muda. Ka, Boncel ngon Bang Dona. Beuna teumeunak, beuna teumeunak, beuh. Oh, jih hana teumeunak keu awak Aceh, keu nyan keu awak Aceh, keu awak Aceh. Beutôi lagèe tapeugah nyan. Lagèe geupeugah lé presiden nyoe kon geuh provokasi gobnyan, beutôi. Karena kritikan daripada gobnyan, lôn kon kudukung gobnyan. Nyang beutôi-beutôi tapeugah. Jinoe peue na nyang dirasakan ureueng Aceh jinoe. Ubé na masyarakat Aceh habéh plueng luwa dum. Teupeue-teupeue kah? Ah, kapeugah GAM nyoe GAM jih. Cek, kai kheun pukoe. GAM hana ati lé GAM awak kah nyang ka jeuet keulamit. Boncel, kheun pukoe. Teunak ma jih. Teunak ma jih. Ah, apa bangai. Nyang na ka teupeue pruet awak kah. Peue ka teupeue kah nyan. Peugah nyoe peugah jih. Meunyoe karu jih tawoe teungoh, karu mantong. Kawoe karu jinoe kawoe, peue kaprek karu jinoe, peue karu mantong. Kawa ju nyoe. Lôn merdeka Aceh kawa ju nyoe. Model-model lagèe kah, han, taim-im droe yu. Rakyat kita yu mandum-mandum. Awak gah raya yu brut-brut awak gah nyan. Aneuk gah droe, pi jinoe tinggai. Kawa ju nyoe. Bèk prai na luwa, ngon hai beuta ka. Pu preh karu lom. Pukoe kak na, pukoe ma kena. Boncel. Boncel. Ka balah keu pukoe ma kai. Akibat bèk tabalah teuma nyan si aneuk bui. Mana pukoe na? Keu jika keu lé, masa pukoe ma ka na. Eh, ji meunyoe tanyoe hana sama argumen, bèk tateumeunak ji. Nyoe sebab lôn kuteumeunak lagèe nyoe, karena kah lagèe nyan. Ka teupeu. Pukoe ma kena. Rugoe tuha kah, biarpun kah aneuk miet kupeugah laju, ha? Amban. Ini meuteumé tanyoe tuha jih beugöt tutoe. Iteubiet tutoe gob hana göt, na sebab tanyoe hana göt, hana göt tutoe keu gob. Teupeu. Amban. Peugah inan. Ina luwa nanggroe ka prak ina ka peugah nyan, ka peugah jih. Kawa keunoe Aceh. Man inoe jeuet taprak, hai apa bangai. Kawa keunoe Aceh, ina ka prak. Le tapu. Assalamualaikum. Tapi gobnyan geupeugah göt, göt lagèe Pak Presiden nyan pat ngon salah geupeugah Assalamualaikum. Geukritik pemerintah sabab hana beutôi. Pat ngon salah geupeugah man. Deungoe beutôi lôn peugah, ya. Tenang, tenang, lé, bonceng, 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 tenang. Nyan deungoe lôn peugah. Lanjut, Bang, lanjut, Bang. Meunoe, Bang, kan. Droeneuh ureueng Aceh, Bang. Bang. Nyan bak droeneuh tanyong, nyan bak droeneuh tanyong lé. Bak droeneuh tanyong. Droeneuh ureueng Aceh, tanyong. Hai, kiban ka ureueng Aceh man tanyong. Eh, mungkin bagi man tanyong. Tapi Aceh, tanyong. Kan jih nyang keu teubeutôi jih beugöt tanyan, Bang. Meuteumé masalah jih argumen nyan, nyan biasa tapeugah kan. Nyoe, gobnyan nyang peuphon teumeunak lagèe nyan. Hana göt sagai. Watèe takalon kan, geupeugah nyoe, cut bijèh cuma. Man gobnyan na peue bijèh Belanda keubah di Aceh. Eh, siban kupeugah kau bijèh cuma lé kai-kai luwa nanggroe na isi luwa nanggroe. Ho. Kamoe kupeugah kai keububuet ka peue ka bubuet nanggroe. Kamoe jak di luwa nanggroe nyoe kon seubab peue laén, karena hana buet di gampông, maka jih kamoe jak keunoe kon kamoe jak meuhindari seubeutôi jih. Di Aceh nyan kon. Bèk hana pat geupeugah nyan. Sebab karena pemimpin hana beutôi. Hana ijok lapangan pekerjaan bagi masyarakat Aceh. Geukritik lé Syeki nyoe. Mampak salah jih. Alah, apa bangai. Nyang ka teunak-teunak tu jih. Jih peugah nyang beutôi nyan. Bukan teunak ka bangai. Ya, karena kadang dakwah nyan karena pruet kah ka troe. Kiban kudong, kiban kudong di Aceh, keu lagèe kah luwa nanggroe na kadong. Kiban kudong lé. Bangai ta, puasa. Alah. Rugoe ka tuha, utak hana. Teupeu. Nyan utak kau maka jih kuteunak kah hai bangai. Ikei lagèe nyan cit, karena kah hana utak maka jih kuteunak kah teuma. Kenapa bang galak? Pu tatimang model lagèe kah nyan, taim droe kah, kah ka keu kah. Hai, nyan, nyan, harus tabalah hai. Nyamban. Kan, soe meulayi phon teumeunak tanyoe. Bèk kapreh, bèk karu ai. Kainoe jinoe pih karu Aceh nyoe. Gohlom damé Aceh, gohlom prang Aceh nyoe. Awak jinoe, na prang nyoe. Kan, soe nyang prang, soe nyang prang lom, soe tanyoe. Eh, peugah keunoe, watèe karu teukuo, preh karu lom jinoe kawoe ju. Iya, dia mau prang tu, kai lok boh lam daru. Apakah mau prang? Anjing jinoe, jinoe nanggroe, pui prang, prang. Ai, ya. Aku dah eu tengok, dah eu tengok dah. Tanyoe kon model boh ilop lam daru. Kon model lagèe nyan. Hai, leubeh gèt keu neutreun keudeh, bèk lagèe nyan suara hana gèt. Ureueng tuha wih hana meuutak bak peugah haba. Di tanyoe aneuk muda pih lagèe nyan. Iji kiban ikot ureueng tuha ji peugah haba. Enteuk ureueng tuha hana meuutak peugah haba nyan. Droeneuh kan aneuk muda. Halo, droeneuh kan teupeue ureueng tuha, keuneuk iem droeneuh. Ku taiem hana jeuet taiem lagèe nyan, bang. Pane jeuet taiem nyan ureueng tuha hana meuutak. Eh, jih meuteumé nyoe ureueng tuha meuutak kan? Nyan jeuet tahargai, jih meunan. Ha, keuban man droeneuh, peue na pakat muprang lom nyoe? Meunyoe lagèe nyan di Aceh. Ayah piôh hai siat, ayah beuh. Bah buet aneuk muda nyoe. Bah buet awak nyoe siat, ayah. Muprang dalam TikTok. Muprang dalam TikTok. Oh, beutôi lagèe abang nyang peugah, muprang dalam TikTok, meunyoe luwa hanjeuet. Ilop boh lam taru. Halo, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Orang groe, peue muprang, preh. Oleh, oleh, ka iklan lé, bèk lé teumeunak. Ilôn meunyoe lôn kira teumeunak nyan, nyan karakter nyan. Nyan keu istilah masalah perdebatan, nyan karakter. Ha, meunyoe bak lôn. Kiban, Pak Presiden? Kok hebat neupeugah haba tanyoe, luar biasa, super elegan. Ya.